Kanai, kanai. Ikhlas mah Honda ka bawah. Ikhlas ka urang ni. Aku, aku. Cendal. Tabang. Ayo. Lah, sakian tu, Pak. Oh, iyo, iyo. Boleh pek ko anjiang kecil anjiang, Pak. Kecil anjiang, eh. Oh, iyo, iyo, kamu jangan lari, kamu, ah. Kacai, kacai, oi, ka balakang, oi. Gila, kurang kidau, kurang kidau, jadi kidau. Buka lah, dah, buka lah. Yo, buka dulu. Oh, kidau lah, kata urang lah. Kidau lah. Wah, pi gembong lah, live foto lah tu. Kira hidup posting ko lah doh. Hah? Secara langsung. Iyo, secara langsung. Jalan tu dia. Jalan tu gitu. Cek lain tadi ndak. Si Boy ko nan paling lucu je pacu jawi. Jawi bajalan jo tintiang jo kuai. Kasih suara, Bang Boy! Ah, utang, oh iya. Aduh, utang, utang nak. Ado utang siko ti lu, ado utang siko. Si Boy utang bayi. Oh, tu lari tu. Dulu lari leh. Onyo pio koi ka kilok tu mah kelas. Lah nampak jan datang onyo koi lihat dah. Lain dia yang jatuh jua ka? Iyo nyo koi entah leh koi. Ah, tu lah. Cak je mah. Baliak siko. Inyo Bang Boy baliaknyo, aku eh. Bang Boy, Bang Boy. Tu jan bukak siko tadi lah. Dan jawab ka baliak tadi, bos. Ini kak jan, bos. Tu lari takuiknyo ulang, ya. Kan jan nan cadiak di situ, urang punyo lagi. Tapi den. Kebo urang jan. Aku ni kajang pun jangan. Betul je, betul, betul. Jadi tigo-tigo, betul.